Tatay siguro yan ano. Tatay Mirai. Mirai. Oo, ayun, tingnan mo, oh. Pareho yung hawak niya, tali sa buhok. Mm. Diamonds, sometimes more. 나 감당 안 돼. 너 분명히 내 인생 책임진다고 했지. 네 인생 성공해서 나를 갚는다고 했지, 이 새끼야. 정신, 이제 내가 사귀어주겠어. Gusto ko yung mochi. Okay. Wala yung ano. Talaga, nalalibag masyado. Mm-mm. Hindi nyo anak niya, di ba? Mm-mm. Ang yata pangalan nun. Mm-mm. Tapos may spot niya. Hi, I'm Rick Harrison, and I just love to play Quay Fast. It can get even more exciting than stumbling upon a walk with a moon signed by Neil Armstrong. I can sit and play for hours with my favorite moments, like Village. But most importantly, when I
spend for coins. I always know I can use them to build my own village, trade with my friends' villages, and create my own history. Download Coinmaster the next 30 minutes and get 50 spins for free. Mm-mm. Coinmaster, available on the App Store and Google Play. Download now for free. 안녕하세요. 사장님 스타일 파악이에요. 그래. 가서 나는 오 세린이야. 세린이 공주라는 사람들이 장난. 1,000 diamonds, sometimes more. 세린아, 집밥 오랜만이지? 많이 먹어. 지금 새우를 먹어. 맨날 말이야? Oo. 제가 미국에서 새우 먹다가 체에서 고생한 적이 있거든요. 그랬구나. 안 먹어서 진짜 얼마나 고생이 많았어. Cash tornado. Million na yung pera ko dito. 56 million na. 56 million na yung pera ko dito. Wala tong ano, laro lang. Panglagay sa ano. 아무리 우리한테 심란한 상태로 누워 있어도 어떻게 심각한 무엇이냐? 유진 씨, 이건 언제 할 거야? 회사 사람들이 나보고 뭐라고 쓰는 거지? 1,000 diamonds, sometimes 친구랑 more. 친구가 벽보신 더러운 불륜녀네. 어떤 인간들이야? 누군지 나한테 말해. 내가 그 인간들 전부 싹 다 잘라볼 테니까. 말이나 못하냐? 너희 마음이 어떻게 있어? 근데 그랬어? 이번 달부터 사람들이 몰래 겨울에 가거든. 그러니까 명예회장이 시장을 다 역할시를 끊어내야지. 아, 네, 여사님. 네, 말씀해주세요. 이번 달 간병비가 안 들어왔다고요? 아, 근데 어떻게... 아, 네, 확인해보고 연락드리겠습니다. Big win. 혹시 그거 그래? 아직? 근데 간병비가 안 들어왔다고? 무슨 말이야? 아, 근데 여사님 말로는 이번 달 병원비도 미납됐다는데? 아니, 지금까지 겨울이 시작해서 한 번도 밀린 적 없잖아. 하고 싶은데 왜? 말하는 것 같아. 혹시 이거 오늘 선물 기록한 거야? 네. 가족간에도 적당한 선은 필요하죠. 그래. 나는 역시 무슨 일 많네. 무슨 일 맞아? 그럼 저 오늘은 이만 가볼게요. 내가 데려다 아니요, 저 먼저 갈게. 그럼 갈게요. 태영이가 데려다 준다는 거를 말하라고. 아니 진짜 어떻게 안 갔어? 기분이 안 바뀌죠, 무슨. 정말나?
근데 그때 나랑 같이 사고 났던 정현석 씨 딸은 아직 힘을 난 상태래. 너에 비하면 난 정말 다행이지. 세인아, 처음에는 세연 누나 복수 때문에 네가 어린이라고 생각했었어. 잠시 한번 구했어. 미안했어. 근데 내가 그걸 제대로만 잡았더라면 취약하진 않았어. 너 빨리 깨어나줬으면 좋겠어. 뭐가? 가방 불러줘서 고맙다. 너 진짜 목소리 나는 거지? 좀 말씀처럼 뭔가 많이 변한 것 같긴 하네. 좀 쉬어.